Oras madihita saludna kamang inang nahulongan di baga satu hata Yesus Kristus. Mingguon masuk mahita tu minggu Advent na parjolo. Alani ne patu begiota mahata ni debata jumolo mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung siang salud na roha. Imana mangaramoti aka hati-hati dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihita na holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata minggu Advent na parjolo di tanggal 20 November 2021 tarsurat medis ada Tesalonik tulu ayat cia rodi ayat 10 tulu. Sono mahata ni Tuhata. Ai hamauleteon dia matarleo kami tu debata balos di salut halalas ni roha na huilala hami di jolo ni debata nami marningok kamu. Borngin dotarian du mobi sumurung dotang yang nami asa anggiat idon nami buhimuna laos patikoson nami ia dong dope aurangan ni aporsyamuna. Alai debata amata sadiri doh Tuhata Yesus na pabuluson lakka nami Tuhamu. Alai digoi jalalam ditabai Tuhani ma aholongan ni rohamuna sama hamu nang tu salut songon holong ni rohanami di hamu. Lau patuguhon rohamuna gabe hasurahan marhabadiaon di joloni di bata mata. Tina roi Tuhata Yesus rabdo saluhut aka nabadiai ima ianggu sana. Hurian itu hata topik ni minggu ta sadarion ima manomu haron Tuhan di bagasan habadiaon menyambut kedatangan Tuhan dalam kekudusan. Huria Tesalonik ima huria na pinajonjong apostel sadiri di perdelanan na padua huma marita barita nauli. Jalan macegudang do hamaulan na diado panisi Paulus lau pajojokun huriai sientongatongan ni halak Yahudi. Pola do masa pangalilion sin horong Yahudi tu aposteli. Gabi tinggal hon ibana mahutai borhatu Athena. Laos disima ibana mamaritahon barita nauli. Nang pe ditinggal hon ibana huriai tung masihol situ tudo rohani apostel. Naing mangibati huria Tesaloniki. Alai dang adong dopetik kina lehet ibana lau mamaritahon huriai. Ditiki di Athena disuruh si Paulus masih Timotius selama mengibati huriai. Dung mulak si Timotius yang Tesalonik di pabotohon matu si Paulus taringa tu parsihohotan ni haporsiang ni huria Tesalonik di Yesus. Nang songoni holong ni rohana sida nang pedibagasan hasusahan huriai. Mabege barita itu masai lasi tutudo rohani apostel Paulus jala tubuh sil rohana nang mengibati huria Tesalonik. Alani di tongos apostel Paulus masurat na tu huria Tesalonik tad dapat tuduh nas ni rohana jala lau patuguhon na porsiaw na sida. Akamang inang na holongan di bagas ta Yesus Kristus. Ima parbuilas ni rohani si Paulus maritilas ni rohana si tutu di bagian ibana ma parsihoton na makaporsiai Yesus Kristus dohot di holong ni roha di nasida nang tu halak nama bay nasida marukil nang peragam hasusahan di nasida. Di pasatiba na mahamuleten ni roha tu debatasi ala hasati yaon haporsian dot holong ni roha ni huriai. Takasi tutudo tarbarita tarida jala balganilas ni roha ni apostelido memberitahu barita ni huriai. Pola dodang tardok di ibana balgani hamuleteon tu debata na didokna. Ai hamuleteon dia matarleh kami tu debata balos ni salut halas ni roha na huilalahame. Lamar si gorgo si hol ni rohana naing pajupang dot huriai di patudon apostel Paulus do naing dinggen hubungan na. Dot huria Tesalonik pola martang yang ibana arya do borngin di dalam manang nyakon huria Tesaloniki anggiat di patulus Tuhani siol ni rohana. Boy pajupang boy dot huria Tesalonik jalalam tugu dia porsyaon. Ditanyakon ibana huria Tesalonik asalam tugu jalam hatoras huriai. Napaduahon di parbui ni holong haporsiaw na tugu dang bui holan di hata. Dang bui holan di roha ala ikon tarida dosian ngudu si genupari. Ima mangulu di bagasan holong.
Tarida do holong ni huria sama huria di nasida do aposteli sumuang songoni holong ni rohani aposteli tu huriaing. Farsi hawata nasida di Kristus patubu holong di huria di rohani nasida sama nasida. Nang peadong si tau na masa di nasida di pahehe rohani nasida do marsi holongan. Dada hola dongan saporsiaon di patudu nasida holong ni roha. Nang tu halak jahudi di bali li nasida. Di patari daun huria Tesalonik do holong ni saluhut nasida gariada tahe marsi holongan musuh. Na mangolu di bagasan habadiaon na dang marnaluja apostol Paulus si arian dok borngi manang yakon nasida satu jala unang ganggu porsiaon tu Tuhan Yesus. Nang kehe jala manaik tu bano gijang jala narodo muse ibana di hari parpudi lau manguhumi. Sotung suluk poda nama kaliliuhon taringot hayo ni Kristus do tanguluan na sukun. Nang sidohonon ni apostol Paulus tuhuriai ditiki na pahimoni mahala Kristen unang sala mangatusi songon dia do sikap nasa sitong na manomuno maharo ni Kristus na padualion. Siya nayaton gabitubu ma pangatusyota sa layleng paimahon na ro ni Kristus na padualion ikotugu mamarhaporsyaon. So marhasurahan mardahulautan jala marhabadiaon. Managam satu haroni Kristus. Asa jupak madihita di bagasan habadiaon jala suhasuraan. Harani akamang inang niholongan di bagasan Yesus Kristus. Minggu Advent na parjolo dihita. Di jowo mahita asa marhaporsyaon jala marsia holongan. Songon huria Tesalonik. Terbaik kita do manotong maka porsion tu Tuhan Yesus Kristus. Molorope akarong makasih taono do ta porsuhon di ngoluta. Terbaik kita do pe masih holongi do ngata jolma na mangarsahi jala mangalilihita. Tapadaw ma kahosong. Tahuluhan ma ngulu marsi holongan. Tapadaw ma pangipuruhan. Tapadaw mangulu perbedaan di tengah-tengah di huria. Roa na ahut jala na holan na mamikirhon ngulu na diri sendiri. Maris ni roh may pasahat nguluta tu hata na manotong. Di minggu panamunamuan di pesta hari hatu tubuh ni Yesus. Asa targuar ma guar perhuriaoni di bagasan pakirimo